Ai, komarli nang ne hong tho, jo, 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 ingdit arep lo ne hong tho. Yo, ingsam jet lo dak ke. Ang oke, pinan lo dak ke. Oh. Singkol bublo. Ke glit tang le. Aju. Aphi pachirui yat latum. Aphi pachirui lo. Pisang one del lo, jauh lo. Rest in peace. Non abangke Volongkom Aji highway an nangle, le yo non abangke prapjinpo highway lo mati di, tovar mesen non abang dak ke police checking an lo yo Volongkom Aji an lo. Non masi Manja Langvoku an abangke le dam rokpo, athe four lane ke tovar mesen mati. Oh, guys, dambomlo, lapu ke ik lo, lapen lapu abangke ong lo. BJP meeting do. Mana Arleng along dia chichar plot, sudah. BJP keng, meeting. Keng, pil mati soda ke. Ma asi lason le pilupo. Oh. Singkol bublo. Ke glit tang le. Aju. Aphi pachirui yat latum. Aphi pachirui lo. Pisang one del lo, jauh lo. Rest in peace, pisang de. No, pegi yo. Tum tu dam thip lo dak tang. Finally guys, itum sitam hedi Langvoku an nangle chile yo, Langvoku gate an dak abangke di non dak ticket en ponpo anke arlo lut dampo. Longpo anke itum sitame arlo kejui dam ning cheparong lo akam cholo ke. Gate. Non lapu abangke hedi ik abangke ticket en lo yo. Ticket en tanglo, anke dam phit cholo, non abangke kedam lo, anke le dampo, non abangke yo inglong na lang le di rai rai, ingtui pik. Lai kedam no po. Dolo bang. Ne ho lai ri dan lap lo ke. Ho dam chet, dam chet jala ti. Ho lai hemang sele, ho lai lap lap ke. Finally nangle chitlo guys yo, nelitum sitam hedi finally adim nangle chitlo dak si do nang. Itum group lo labangke. Dak lo itum group lo. Langvoku waterfall visit hour 7:30 AM then 4:30 PM an hado. Ini group lo guys, party nangcho. Ilitum abang hedi yo chengbomlo non, itum abangke chenglo non abangke hedi itum abangke chenglo. Itum adung rai itum non si chotun chodang lok lang yo. Kami itum abangke chotun. Hello everyone, non ma hedi ilitum abang chojun tang-et lo mati di non ma nelitum ta mai ho angsong si step second step man si lang chinglu dam-i pu lasi non dambomlo. Lahai lom la chinglu abang do dopik lahai lom chinglu bomlo. Dambomlo itum nelitum mai ho angsong si dai second step an. Dambomlo langdun bomlo lang bom ilitum aphan sitame hedi. Langvoku adim abangke dak apher the abang sam doplo. Phang-ok rong puson itum ne hem phang-ok bek mati. Non nelitum abang angsong si dambomlo. Dambomlo ho kecheng angsong an lang chinglu ho dak lang sunan sitame member lang nelitum aphan hedi langdun bom. Skip rino labang interesting bigi pini abang hedi angsong yo. Lake check mati di ingsam dop pini ke monit sitame dopik. Oh, room. Oh, room ta dopik chinglu atum he. Non abangke hedi ingtui ponbompo lapulo. Adim abang ingkin ponbompo. Monit ke-ong me chingkin bompo non abangke kedam hedi chingkin ponbompo. Chingkin ponbompo non abangke atok atok bomlo, arling ta arling bomlo. Langvoku, Langvoku. Gear, gear. Langvoku. Langvoku. Located in Karbi Anglong. Langvoku. Side, side. Nangho, ladak nangho, arat tu sampai putih nangtum hali ke theklong nangtum. Ladak nangtum theklong sana sana ho ni kami. Acheng tik. Ho la theklong hedi dak pen sa sap sap chechar nanglitum. Theklong bom nanglitum hedi. Ho dak le dap po. Alang mang nangli bomlo. Ai, komarli nang ne hong tho, jo, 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 ingdit arep lo ne hong tho. Oi, jo, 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 oi. Oh, kebi kithi sarpi sarpo korjang na dolo, mek ek tang dolo, ang don dolap lo dak ke. Hoda langsun theklonglo ke di, sap dak men, oh, adung an mang lang, oh, adung an pen hedi. Kechar dak lang ne. Langvoku. Karbi Anglong में ये Langvoku बाजार को आप लोग देख सकते हैं। Sampik langsun ya di. Sampik, sam dop jala dak bang nangtum tha-okpik bai hem dop pen di. इतना खूबसूरत है, इतना खूबसूरत है कि मैं बता नहीं सकता हूँ। आप लोग देख सकते हैं। Bayang mati tha. Nelitum hedi non hadak an paledunpo, non chingki ni thik mati di. Ledun ke chelang hadak an adim lelo teng nelitum aphan nangpaklang ponpo, hadak lang chingki enjoy piki. Nelitum nangpaklang ponpo. I'm here first time in Langvoku. Wow. Nelitum hadak finally me order pichot kau. Sini. Finally location पहुंच चुका हूँ हम लोग। Ladak nangkele pen hedi adim abang location abang ingsam doplo, adim abang dak abang hedi. Ingsam dop mat ekdom tomon ta kangsamlo, lang ta kangsamlo ma hedi dak abang dome biklo non, nelitum sitame lang chinglu ponpo nang lang turing non. Nanglitum dak nang lai thekdong hedi lang mes pen adim abang ke o. Enjoy. Welcome to my लेकिन एक सेकंड। Daksi dolo, daksi dolo, ingsap do bating kedom bipik Karbi Anglong ta. Enjoy lok lo guys, daksi do yo, ingsampik lang eh. Ingsam doplo dak ke abang ke. Yo, ingsam jetlo dak ke. Ang oke pinan lo dak ke. Yo, nanglitum ta nangchinglu tha abang lo. He he dosto, non abang ke nelitum abang ke hedi hem an chin pale thupo pulo, hem dam thupo pulo. Lasi non abang ke hedi phang-okpik an. Pik. Arni so seta aluk abang dopik, aluk abang hedi.